Bonochi, bonochi. Dios bendishoná boso tur rikamente. Welcome, welcome na nos programa Net Promé ku Aña Bòltu. Bendishon di Dios pa boso tur. Ai wak ken a manda e promé message. Aha, Glenroy. Glenroy, Dios bendishoná bo. Bon Pasku ainda na kada un di boso si mi no a topa boso promé. Bon Pasku, bon Pasku. Matilda tambe, welcome. Nos ruman Ligia, all the way from San Nicolas. All right. Tambe nos ruman Alicia. Dios bendishoná bo. Ruman Ana tambe, felis anochi. Rumannan kòrda share, kòrda tag un hende. Mi sa tur hende ta bezig den e dianan aki, pero e palabra di Dios nos no nos no por ta muchu bezig pa Dios ni e palabra di Dios. Amen. Danki na Dios. Danki na Dios nos por ta ken nos ta. I nos por tin kiko nos tin. Ruman Malin, bendishon. Gloria na Señor. All right. Share esaki riba bo wall. Kue e link, pone den bo WhatsApp, mandele pa inter bo bario, inter bo distrito, mand'e Kòrsou, mand'e Boneiru, mand'e Isla Riba, Hulanda. I don't know where you have some people. Send it somewhere pa nan por forma parti di loke nos ta bai kompartí awe nochi. Gloria na Señor. Tanten mi ta bai hasi algun anunsio i pa nos kuminsá i probechá e tempu ku nos tin akinan na lo máksimo. Ok, mi kier a share rápidamente e schedule, loke a keda dje aña aki i loke ta biniendo pa 2022. Loke a keda ta desèmber 31. Nos tin nos sirbishi di fin di aña manera semper, shete ora i mei di anochi. Nos tin un sirbishi ku un mensahe speshal. Esei ta e lastu lastu mensahe di 2021. Awe no ta e lastu mensahe, awe ta penultimo, bo por bisa. Ya, i nos ta dus dia 31 manera semper nos lastu mensahe di aña i nan nos ta para ketu riba 2021 i nos ta prepará nos mes pa drenta 2022. Djeinanan e djadumingu awor, dus nos ta papia djadumingu awor dia 2, nos tin nos dos sirbishinan, nos promé sirbishi di aña 2022, e mensahe i tema di 2022 ta importante pa bo ta parti di esaki, pa bo no mes e direkshon ku Dios ta duna nos komo GSCC. Hopi hopi importante. Anto dia 3 nos ta kuminsá dibia ku Ruta 21, Pursuit 21, 21 dia di orashon i ayuno. Nos ta kuminsá trempan e bia aki i nos ke buska di Señor mas pronto ku ta posibel, pone na promé lugar den nos bida, den tur kos, pa asina kinan nos no keda atras den loke ta risibí di dje. Amen, hopi hopi importante. Gloria na Dios. I manera bo san sa, awenochi nos ta bai wak kon Dios tin e kapasidat úniko. So, ami no sa ken otro por hasi esaki. E so tin e kapasidat di saka un bida nobo for di dolor. Dus den situashonnan di dolor, di pena, pruebanan fuerte i etsetera, nos ta bai wak for di e Palabra kon Dios ta saka bida nobo. Pero promé ku mi bai nanan, ami no sa di boso, pero nos ta bibando den un tempu ku alles mag en alles kan, asta den iglesia. Ami, manera bosan sa, mi ta un firme kreyente ku Dios no a permití e pandemia aki zomaar. Dios no a laga loke a pasa kinanan zomaar. Dios a permití esaki ta pa wak kiko ta biba den kurason di hende. Amen. I foral su bruid, su iglesia. Pasobra e no ta bini bek pa un iglesia ku no ta kla. De echo, e no ta bini pa un iglesia ku mancha i ploi, su bruid. E ta bini pa un iglesia ku ta kla p'e. I pa bo ta kla, e mes ta prepará bo pa e mes. Meskos ku un esposo tin ku hasi ku su esposa, asina Kristu Hesus, nos Esposo, ta hasi di nos komo su esposa. E ta prepará nos pa e enkuentro einanan. Amèn. Dus rumannan, bayendo fin di aña i bosan sa kon e kos ta bira, hende ta kere den yen kos straño. Na Kòrsou nos ta bisa kere den webi gai, i bou di webi gai bo ta haña horoscoop. Bo ta haña e signonan di zodiac, bo ta haña wak menti karta, sensia kas ku kos asina pone hende tosa, pèrdè robes, bai ariba bin abou. No, no, no. Rumannan, nos no mester dje kosnan ei. Ya, kere den suerte, bai kumpra number, bai kumpra brièchi. Nos no ta den e kosnan ei. Òf na Aruba kinan tin e kos di loto, bai wak den bola di kristal. Nos no ta den e asuntonan ei, ruman. Keda leu dje kos ei. Amen. Kon nan mane karma ku kosnan asina? No, no, no. E Reino di Dios no ta traha ku e tipo di prinsipionan ei. E Reino di Dios no ta fundá riba e tipo di kosnan ei. Bai tuma baño di esaki, bai tuma baño di esaya. No, shon. Kuenti energia ku kosnan asina, nos no ta den e kosnan einanan. Amen. Vibe bon, vibe malu, whatever vibe ta, no. Nos ta di e presencia di Dios nos ta biba. Amen. Cosnan manera papia cu hende morto, ke tipi cosnan ey, no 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 no. Medita bay of cay den yoga, nos no ta den e cuentanan ey. Nos ta sirbi un Dios bibo, e t'e unico y berdadero Dios, e Dios di Israel, e Dios di Abraham, Dios di Isaac y Jacob, y e ta bo Dios, e ta mi Dios. Danki na Jesus awe. Nos por sirbié. Amen. Dus, rumannan, bisa no na tur e konan di chiseria i brueria kinanan i focus bo mes ariba e úniko i berdadero Dios bibu ku bo por konosé solamente dor di e úniko persona ku Dios a duna. Amen. Pa intermediá entre su mes i e mundu aki, i su nòmber ta Hesus. Amen. Dor di Hesus so bo por topa e Dios berdadero, úniko, bibu aki. Haleluya, gloria na Señor. Awor mi ke bisa esaki tambe. Nos ta den e di sinku ola awor aki nanan di e atake di e virus aki. Nan mi hasi un pregunta ku tur rèspèt, nos no a siña ainda kon pa deal ku e kos aki pa medio di nos fe ku nos tin den Kristu Hesus? Amen. Kuantu ola di gloria kaba Dios a manda den direkshon di bo bida? Kuantu ola di gloria kaba Dios a manda den direkshon di Su iglesia? Kuantu ola di gloria kaba Dios a manda den direkshon dje Aruba? Amen. I otro paisnan ku ta na rudia orando na e úniko i berdadero Dios bibu, Dios Jehová di ehérsitonan. Amen. Kuantu falta pa nos kabisiña ainda? Hesus a bisa e disípulonan ora nan mester a krusa bai n'e otro banda. Ora kos a bira pèrtá, el a bisa, Ban n'e otro banda. Nan a drenta boti i nan a bai. Amen. Kos a bira un tiki pèrtá, kos a bira un tiki fastioso. Nan a pèrdè kabes, bira desesperá. Na final Hesus a bisa nan, Tende, Unda boso fe ta? Unda nos fe ta den tur e kos akinanan? Rumannan ku ta kere den vakuna, rumannan ku no ta kere den vakuna, mak niks uit si bo ta un un hende ku ta kere den vakuna òf no vakuna, bo bo no a siña ainda kiko bo tin ku hasi. Gloria na Señor. Dus, Cuida bo mes. Dios no a duna Dios un spiritu timido. El a duna nos su Spiritu Santu, i su Spiritu Santu den dje tin amor, den dje tin poder, den dje tin sano huicio. Amen. Dus nos tin e sano huicio di Dios pa cuida nos mes. Sea bo no ta usa vacuna, bo sa con cuida bo mes. I bo ta usa vacuna, bo mester fe p'esei tambe. Amen. Apesar di kiko bo ta kere, riba tur kos, kere den Jehová bo Dios, bo Dios ku ta sana, bo Dios ku ta hasi liber i bo Dios ku ta salba. Amen. Dus den e di sinku ola òf di seis ku tin ku pin ainda, si e bai bini ainda, whatever ke kos ta, rumannan, laga nos navegá bai n'e otro banda. Amen. I loke ta navegá nos pa e otro banda ta nos fe den Kristu Hesus. Salmo 84, 7 ta bisa ku e yunan di Dios ta bai di forsa pa forsa, di poder pa poder. Ku otro palabra, nan forsa ta oumentá. Nan forsa no ta bai den deskuento. Nan forsa no ta disminuí. Pa motibu di Kristu ku ta biba den nan, e speransa di gloria, nan ta bai di forsa Pa forsa, di poder pa poder. Amen, tin hende ki den nan, gloria, haleluya. Hisa bo mannan na laira duna Dios alabansa, duna Dios adorashon awe. Laga bo fe lanta mi rumannan. No desanima bisa Hesus ei no sa kue awa. No bai bisa nos no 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 no. Hesus a bisa den Lukas ocho, 22 pa 25. El a bisa e disiplonan tende nos ta bai na e otro banda. I ora Hesus bisa nos ta bai na e otro banda, e ta e otro banda nos ta bai. No tin virus, no tin malesa, no tin nada ku por stroba nos di bai na e otro banda. Bo sa ku enemigu no por mata un promesa di Dios? E no por para kontra e promesa di Dios? E no por stroba e promesa di Dios? Ora Dios duna su promesa, su promesa ta sí i amèn. E no ta sí por ta. E no ta sí dependé. E no ta sí laga nos wak e wer. E no ta sí laga nos wak kuantu kaso tin awe. No, e ta sí i amèn. E no ta sí i warda un ratu. E no ta sí laga nos wak. No, e ta sí i amèn. Amèn ke men, may it be so. Laga e sosodé asina. Dus rumannan, Hesus a bisa den versíkulo 22, laga nos krusa bai n'e otro banda di e lago. Aleluya! No laga e lago stroba bo. No laga loke e lago tin di mustra bo, stroba bo. Laga loke Hesus a bisa move bo di un banda pa otro. Amen. I si un kos pasa mes, puntra bo mes. Amen. Unda bo fe ta? I kòrda ku Hesus ta asta papia den elementonan manera naturalesa i otro kosnan ku abo no sa di dje. Amen. Dis yama na su nòmber i bo lo mira su gloria manifestá den formanan ku bo mes no sa di dje, den e nòmber di Kristu Hesus. Dus Dios ta un eksperto, un eksperto di saka probecho di tur prueba ku por bini den nos direkshon. Amen. Dus kana segun Salmo 84, 7, di forsa pa forsa. Amen. No laga bo fe flakia. Abraham ora el a mira rond ta morto so e tabata mira. I bo sa kiko a pasa ku su fe? Su fe a oumentá. Su fe asta aun krese mas ainda. Esei ta e Dios ku nos ta sirbi. Esei ta e Dios ku bo ta sirbi. No laga e kasonan aki stroba bo. No laga e kasonan aki spanta bo. No laga e kasonan aki pone bo wak atras. No way, Jose! E yunan di Dios ta krese i ta oumentá den nan fe i nan ta pusha padilanti den e nòmber di Hesus. Amen. Rumannan, share e kos kinanan. Nos ta bai kuminsá ku e palabra un dis kinanan. Esei tabata dis un appetizer. Aleluya. Nos ta bai kuminsá un dis kinanan. Share loke nos ta hasi kinanan. Tag un hende. Gloria na Señor. I mi ta bai laga boso ku un alabansa kinanan poderoso di nos ruman Nathan Senchi for di Boneiru. Amen. I e ta bai bendiciona bo curason tremendamente, ok. Tene cuenta cu e palabranan cu e ta papia ta na papiamento, e ta papia di cu nos mester tin fe. Amen. A bira tempo cu for di nos crisis Dios por wak i haña fe den nos. Amen. Pasobra ta pa medio di fe so nos por agradá Señor, nos por sirbi Señor, no tin otro manera. Dus laga nos bai un rato den e alabansa aki i laga e palabranan aki lanta bo, lanta bo di unda ku bo ta. Amen. Si bo ke komentá algu, koment'el i nos ta pone riba e screen den e nòmber di Kristu Hesus. Dios su amor semper t'ei pa bo, ruman. Nunca e no ta lata bo ta trempan. E sa pakiko, su mano ta kortiko. Dios su amor semper t'ei pa bo, ruman. Nunca e no ta lata bo ta trempan. E sa pakiko, su mano ta kortiko. Bo mester tin fe. Anto bo mester tin fe. Oh, anto bo fe den e Dios ku a salba mi. E ta esun ku nunka un bai e lo tipa mi. Anto si el a primintí, e ta fiel i hustu pa kumplí. Anto mi tin konfiansa semper den Hesus. E ta e kaminda, e bèrdat. Ta e luz. Sigui confié, e ultimo palabra te tin'é. Anto den tempunan di crisis, den momentunan dificil, sa cu hoy t'ey. No lo ubida. No lubida ku e t'ei, bo mester tin fe. Anto bo mester tin fe. Oh, bo mester tin fe. Anto bo mester tin fe. Oh. Dios su amor semper t'ei pa bo roma. Nunca no ta lata bo ta trempan. E sa pakiko su mano ta cortico. Dios su amor semper t'ei pa bo roma. Nunca no ta lata bo ta trempan. E sa pakiko su mano ta cortico. Bo mester tin fe. Anto bo mester tin fe. Oh. Bo mester tin fe. Anto bo mester tin fe. Oh. Asina mes, bo mester tin fe. Den momentonan duru, den tempunan difísil, den krísis, bo mester tin fe. Esaki ta un hóben, un hóben adulto for di Boneiru. E ta yu di pastor, apòstel Alex Senchi. Dus, e tin algun kanshonnan poderoso. Mi lo invitá boso subi su kanal riba YouTube. E ta bo ta yende bou di Nathan Senchi. Alright? S-E-N-C-H-I. Bo ta baña otro cancionnan tremendo einan. Mi lo bai ta expone algun mas canticanan na Papiamento. Nan ta di gran, gran bendicion pa bo alma. Gloria na Señor. Nos ta bai sigui awor akinanan cu e palabra cu Dios a pone pa nos por comparti awe. Y mi ta bai un rato asina den Isaías 66, Isaías 66 versiculo shete. Y mi tin einanan na ingles, gloria na Señor, pasobra tin ora e otro traduccionnan no ta yuda mi, dus mi tin cu usa loke mi tin. Ya, ban un rato na esun aki. Uh, mi busca aki den NCV. Mi mustra boso algo aki nanan. Den e version aki e ta bisa lo siguiente, Un hende muhé no ta duna lus promé ku e kuminsá sinti e dolónan. Dus promé ku e duna lus, doló ta bin promé. Ya. E no ta duna lus na un yu promé ku e dolornan kuminsá. Dus e dolornan tin ku bin promé. Ya esaki ta algu hopi hopi profétiko i importante pa nos tene kuenta kuné. Awor wak versíkulo nuebe, e ta bisa nan den mesun manera, Mi no ta kousa doló sin permití algu nobo nase. Dus e ta kompará e doló ku ta bin promé ku parto di un hende muhé ku e nobo ke ta bai hasi. Ku otro palabra, e ta bisa, Mi no ta pone bo bai pasa den lo den doló por nada. Mi no ta bai laga bo pasa den tur e pijnbank aki por nada. Mi no a permití e pandemia aki por nada. Mi no a permití loke a pasa bo por nada, sin permití e nobo ku mi tin pa bo tuma lugá. Si mi a kousa bo doló, e ta bisa no, if I caused you pain, I will not stop you from giving birth to your new to your new nation, says your God. Dus ku otro palabra e ta bisa, mi no ta, mi, mi, si mi a kousa bo doló, mi no ta bai keda sin laga e resto di e proseso ku falta tuma lugá. Ya, dus akinan nos ta lesando un prinsipio spiritual hopi, hopi importante i hopi poderoso. Dios ta bisando nos akinan, kada bes ku doló bini, kada bes ku pruebanan bini, kada bes ku kosnan pisá bini, sabi ku tras di e dolornan ei bo por spera di mi algu nobo, algu fresku, un komienso nobo. Ya, asina e ta bisando einanan, Mi no ta bai laga bo pasa den doló sin ku mi hasi algu nobo. Amen. Gloria na Dios. Mi no sa si tin hende ta sigui mi kinan i ta komprendé ke mi ta papiando akinanan. Um, último einan djadumingu m'a kuminsá ku e mensahe aki, pero mi no a kab'é i awe mi ta bai kab'é kompleto. Dus mi ta dis repasando, p'esnan ku ta kòrda kiko m'a bisa djadumingu, mi ta dis repasando e komienso, pero mi ta bai den e profundidat di e mensahe aki kaminda nos tabata djadumingu. Ok? Um, na ingles akinan tambe. Ban wak den New Life Translation e ta bisa, Pain has come to people like the pain of childbirth. Dus doló a bin na hende meskos ku doló di parto. But they are like a child who resists being born. Ok, dus nan ta manera pero un yu ku ta resistiendo nase. Dus e yu ta tarda pa sali. E ta resistí pa e sali. The moment of birth has arrived, Señor ta deklará akinan. E momento pa nase a yega, but they stay in the womb. Dus Dios básikamente ta bisa tende, Mi a permití doló bèrdat. I mi no ta bai laga bo pasa den dolor sin, sin laga e nobo nase, sin laga e nobo tuma lugar. Pero awor mi tin un problema. Pasobra mi ta kla pa e nobo, e temporada di dolor a pasa. Pero abo ta resistí di nase awo. Awo e kos ta un problema, ya. Bo, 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 bo a disidí di keda den e matris kaminda e dolor ta. Dus kiko ta pasa? Dios ta hañ'el i tin ku bai subi e doló pa bo sali di e matris bin afó. Pasobra e no kier pa bo keda ei den, pasobra bo temporada di matris a Pasa! Awor bo tin ku nase. E nobo tin ku bini afó. E renaser tin ku tuma lugar. Amen. E nasimentu tin ku tuma lugá. E kos ki ta poderoso. I rumannan wak e mensahe aki ta bini nèt promé ku nos drenta binti bintidos. Na mi bisa boso, Omicron kiko ta nifiká pa mi? Mirando kon débil e ta, mirando kon swak e ta, e enemigu a Kansa. P'esnan ku nan fe no a flakia, e enemigu a kansa. Asina ami ta les'ele. Mi ta lesa e temporada aki komo un tempu di nasimentu. Ku otro palabra, nèt awor aki no ta tempu pa keda den e matris. Kiko ta pasa ku e matris? E bariga dje mama e ta un lugá sigur. Ya, e ta un lugar protegí. E bariga dje mama, na mi bisa bo un kos, di mama ta kai, di mama ta pasa den kos, e barigi ta bastante bon isolá. I e ta lógiko ku e yu lo kier keda ei den un poko mas. Pero Señor ta bisa, No, e tempu pa bo sali a yega. Dus ami ta kere, mi ta kere mirando Omicron, ku ta kasi manera un grip. Ok, no mester balote si, nos no mester tenta e enemigu, ni reta e enemigu, atrobe nos fe den Señor tin ku keda intakto, nos no mester bira sigur di nos mes, nos mester keda ku nos fe den nos bon i poderoso Señor. Dus, nèt awor aki nan drentando binti bintidos, Omicron ta bini, Tur hende ta spanta, ami ta bisa, No, no spanta, no spanta, pasobra mirando kon débil e ta, e ta kabando na nada. Dus e temporada di Covid ta yegando na su final. Ami no sa si bosan ta kere loke mi ta papia, pero ami ta kere esaki ku henter mi kurason. Amen. Den e nòmber di Kristu Hesus. Dus Señor ta bisando kinanan, Hepa! Mi ta hasiendo algu nobo i mi ke pa bo mira mi kapasidat ku mi tin pa saka algu nobo for di un situashon di doló. Dus parto ta un kos bon, pero komprondé parto bon, parti di e parto ta doló, ta hasi doló. I e mama sa tambe, e mama bisa, e kos ki ta hasi doló, pero mi ta hañando mi yu. Mi ta hañando un yu. Dios ta dunando mi un yu. Un komienso nobo ta bai kuminsá den bida dje mama, den bida dje tata i den bida di e famia kompleto. Den e nòmber di Hesus. Boso ta aki? Ya? Dus bida nobo, komprondé ki ta pasando akinan. Bida nobo ta saliendo for di un proseso di dolor. Un komienso nobo ta saliendo for di un proseso di dolor. Oportunidatnan nobo ta saliendo for di un proseso di dolor. Anto, meskos Ku ora un yu ta bai nase bo no por stòp e proseso aki, asina ki e ta bai ta tambe den bo bida. Kuantu ta risibí e palabra aki awe? Amen. Si bo ta riba YouTube, bisa aleluya. Si bo ta riba Facebook, bisa aleluya. Manda e mannan na laira di un manera òf otro. Gloria na Señor. Manda e kurasonnan na laira. Manda e dùimnan na laira, bisando, Sí, Señor, mi ta kere den e kos aki. Mi ta kere kompleto den e kos aki, mi Señor. Dus e ta unstoppable. E ta unstoppable kon Dios ta bai pone e yu aki, e nobo aki, e komienso nobo aki, e oportunidatnan aki, e bida nobo aki nase for di un situashon di doló. Amen. I no keda den e matrishonnan. No keda manera será o no será. Ah, será o no será? Ki falta e hombre ki awe? E ta deliriá, el haña dos tres dia di sosiego, el lo kuminsá bira papia ku e loko awo. No, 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 shonnan. Bo fe nunka por flakia i bo no por stòp di spera den Señor. Bo tin ku keda spera den Señor. Bisa den e liñanan den e comments, Mi ta kere, mi ta kere, bisa mi ta kere den e bida nobo, for di dolor. Mi ta kere den e comienso nobo, for di e dolor. Mi ta kere den oportunidadnan nobo, for di e dolor. Mi ta kere den e nacimento nobo, for di e dolor. Dicon? Pasobra mi Dios Ta esun ku tin e kapasidat. Mi Dios ta kapas, mi Dios por saka for di dolor algu nobo, komienso nobo, oportunidatnan nobo den e nòmber di Hesus. Dus, mi por konfia Dios ku ora e kuminsá un kos, e ta keda kla kuné. Ku ora Dios primintí un kos, Dios ta kumpli. Nos a wak djadumingu pasá i nanan tambe for di Josué bintitres algu poderoso. Josué ta ta hòmber, gloria na Señor, ku a duna testimonio di un Dios ku ora e primintí, e ta kumpli. Wak kiko ta bisa kinan na ingles, Soon I will die, going the way of everything on earth. Deep in your hearts you know that every promise of the Lord your God has come true. Not a single one has failed. Not a single one has failed. Dus, mi tin pa kere. Mi no tin otro choice mas ku kere. Pa nos lese den bon papiamentu, mira, mi no tin hopi dia di bida mas, Josué ta bisa. Boso mester rekonosé, ya, boso mester sa, boso mester komprondé ku, rekonosé ku kurason i alma ku tur loke Señor boso Dios a primintí boso a keda kumplí sin niun eksepshon. Tur a bira realidat. I awe mi ta papiando di prinsipionan, rumannan. Mi no papiando djis di un promesa. Mi ta papiando di prinsipionan. Mi ta papiando di asina ki Dios ta. Esaki ta su karakter. Amen. E ta bisa bo ku mi tin e kapasidat di saka for di bo dolor un komienso nobo. I mi no ta faya den esaki. Mi ta Dios, Señor bo Dios. Mi ta bibu, mi ta e Dios di e bibunan. Bo ta mi yu, mi ta bo Tata. Gloria na Señor! Anto Josué ta bisa nos, Siña konosé boso Dios. Rekonosé ku kurason i alma ku tur loke Señor boso Dios primintí boso lo kumpli sin niun esepshon. Tur kos ke primintí ta bira realidat. Kuantu ta duna Dios alabansa awe? Amen. Dus e dolor bo tin ku mir'el komo un indikador. Un indikador di un bendishon ku ta na kaminda. Amen. Dus kiko ku ta ku a kousa e dolor aki? Kiko ku ta ku a kousa e dolor aki tabata ta parti di mi proseso. Tabata instrumental, fundamental den e mannan di Dios pa hiba mi na e nobo ku Dios tin pa mi. Amen. Un bia mas atrobe. Tur loke a pasa mi. P'esei nos mester tin un kurason ku ta pordoná. Bo no por tuma e kosnan personal. Ora hende hasi un kos, No tuma hende personal, paso Dios ta permitié pa un propósito, pa un motibu. Amen. I si e hende hasi un kos ku no ta korekto, buska pa papia ku e hende. Rumannan, gloria na Señor. Pero loke sea Dios a usa pa kousa e dolor. Tabata instrumental, tabata parti di e proseso, tabata fundamental den e mannan di Dios pa hiba bo na e nobo ke ta tin prepará pa bo den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. P'esei tambe, ora bo ta den un situashon di dolor, no bira konfortabel bou di e dolor, den e dolor. Tur dia ku bo ta den e proseso di e dolor, tur dia ku bo ta bou di e dolor, biba di un forma ku ya kaba ba sali pa medio di bo fe. Bo sa dikon bo por hasi esei? Pasobra bo Dios kada bes ku e permití doló, si mi a kousa bo doló, lo mi kousa tambe pa bo mira e nobo ku mi a prepará. E dos kosnan ei ta ruman ohochi, nan ta gemelo, doló, bendishon. I si tin bendishon, bo por spera doló. I doló, bendishon. Bendishon, dolor. Dolor, bendishon. U, asina e ta resiprok. E ta resiprok. Dus, bai i bin. Bai i bin. I segun ku e ta bai i bin, bo ta krese. Bai i bin, bo ta krese. Amen? Asina Dios ta funshoná. Asina e ta bai. Gloria na Dios. Awor nos ta bai den un parti mas profundo i ami ta yama esaki lantamentu, crecimiento, preparamentu di nos karakter spiritual. Esaki ta hopi importante. Ami ta kere firmemente den un karakter spiritual bon formá. Kon mi ta forma mi karakter? Unu, komunion ku Dios. No por bai fout, bo tin ku papia ku bo pa bo deskubrí i komprondé kiko tur ta pasando. Fuera ke ta bo Dios, bo tin komunion kuné, bo tin ku komprondé tambe for di Dios loke bo wowo no mira, orea no tende, imaginashon no por a konsibí. Esei ta e kosnan ku Dios tin wardá pa ami i pa bo ku ta stim'é. Nos komunion ku Dios ta promé Promé promé. Djei Dios ta permití kosnan tuma lugar den bo bida. Amen. I djei bo aplikashon di e kosnan ku bo ta siña for di e Palabra. Ya. For di e kosnan ku bo ta siña for di e Palabra, e Spiritu di Dios ta bisa bo, Esaki bo tin ku hasi. Asina bo tin pa pensa. Esei bo tin ku papia. Esei bo no tin ku papia. Amen. Tur esaki ta sali for di formashon di bo karakter. I bo formashon di karakter no ta stòp. Tur dia atrobe tin un lès pa nos siña. Dus awor aki nos ta bai den esaki. Awor, analisá e añanan ku a pasa i vooral e último aña ku a pasa kinanan, binti 21. Ya, i prepará bo mes pa sali for di e matris di binti 21 pa bo drenta e nobo den binti 22. Mi ta manera zona un tiki di manera dia 31, pero tin mas kos ta bin dia 31. Esaki ta djis un appetizer di loke ta bini dia dia 31. Dus dia 31 bo no por pèrdè sirbishi ei. Wak pa bo tei, sea online òf sea den presensia. Whatever Dios bisa bo pa bo hasi, wak pa bo tei nanan. Ok, dus nos ta bai wak algun kosnan ku ta hopi hopi importante den e proseso aki. Un bia mas, binti 21 ta e matris ku bo ta bai laga. Binti 22 ta e komienso nobo, e oportunidatnan nobo, loke Dios a prepará pa bo dilanti ayananan. Rumannan, mi no ta fantasiá nada kinanan, mi ta papiando un lenguahe profétiko, un lenguahe di fe. I si nada pasa mes, ruman, bo a kana mirando, kanando, bayendo den fe. Paso Dios no por komprondé otro kos mas ku no ta e lenguahe di fe. Amen? Dus ban wak algun kosnan kinanan. Trobe kòrda bon, sta papiando di doló i di doló bida nobo. Di doló komienso nobo, oportunidatnan nobo, karakter spiritual oumentá, kresí den e nòmber di Hesus. Promé kos, doló, ya, e ta permití doló pa pusha nos den un rafinashon i djei pa nos yega na un lugar di abundansia. Komprondé kos ki bon, de echo, mi ta bai les'é for di e Palabra di Dios pa boso mes mira e proseso akinanan. Isaías 66, Isaías 66. Sorry, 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 sorry. Salmo 66. Kiko mi ta papiando aki nana? Salmo 66. Epa, Salmo, ¿dónde estáis? Salmo 66. Dios ta hopi bon mes. Kuantu ta kere kos ei? Hopi bon mes Dios ta. Ya? Ban lesa na papiamentu wak kon e ta zona. Bo a purba nos, sí, o Dios. Ku otro palabra, bo a pone nos na prueba. Doló! Bo a laga nos dirti den kroset. Manera ora ta limpia plata. Bo a laga nos kana den reda. A buta karganan pisá riba nos lomba. Bo a laga hende subi nos kabes. Nos a pasa den kandela, den awa, ma bo a saka nos afó, duna alivio. Wow! Kuski ta tremendo. Ora ban lese awo den New Life Translation, por ta mi tin ku buska esun na spañó ku ta mas serka da papiamentu español di Amerika Latina. Ban wak un ratu den Nueva Traducción Viviente. Nos pusiste a prueba, oh Dios, nos purificaste como se purifica la plata. Nos atrapaste en tu red y pusiste sobre nuestra espalda la carga de la esclavitud. Luego colocaste un liber líder sobre nosotros. Ya. Pasamos por el fuego y por la inundación, pero nos llevaste a un lugar de mucha abundancia. Wow! Dus aki bo ta mira ku e dolor aki ta einan pa un propósito. E dolor no tin nanan pa spek and bonen pa molestia bo ku tur e konikinan. De echo, akinan atrobe. Wak e karakter di Dios skibí akinan. Dios ta un Dios ku ta permití pruebanan pisá, pero ta pa e saka bo di versíkulo dies, pasa bo den versíkulo diesun, hiba bo den parti di versíkulo diesdos i djei pa hiba bo aki. Nos yevaste a un lugar de mucha abundancia. Dus Dios ta permití dolornan no den un forma sadístiko, pero den un forma di propósito pa forma nos karakter i pa hala nos mas i mas serka di dje. Awor nos ta bai wak esei tambe. Ya, pasobra e pruebanan aki tin ku laga nos komprondé ku ami no por hasi kos ki mi so, mi tin ku bai serka Señor. Amen. De echo, Salmo nobenta, nobenta, versíkulo unu, Mi a les'el e poko dia, mi ta ni kòrda ki dia, na unda, ni nada, i pakiko, pero mi sa dis ke ta bisa esaki, Señor, mi ta pasando e iPad aki, tur kos ta birando bieu aki den, pero nos ta konfia Dios. Señor, a lo largo de todas las generaciones, Tu has sido nuestro hogar. Den bon i den malu i forá e dolor i tin ku hiba mi den e presensia di Señor. Bo sa kiko Salmo 91 ta papia di dje? E ta papia di Dios komo nos protektor, refugio, bla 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 ku tur e kone ei, pero e ta ankrá na nos entendimiento spiritual ku kada bes ku peste, Doló bin ataki tur e koni nos tin ku hasi di nos Señor nos refugio. Salmo 91 no ta muchu leu. Los ke viven al amparo del Altísimo enkontrarán deskanso a la sombra del Todopoderoso. Dus promé ku mi deskanso yega del Todopoderoso, mi mester siña biba al amparo del Altísimo. Amèn. Declaró lo siguiente acerca del Señor, Solo es es todo él es mi refugio, mi lugar seguro. Ya? Dus, mi, mi lugar seguro, mi tin ku komprondé ku mi tin ku ta refugiá den dje, komunion kuné. El es mi Dios i en él konfio. Ya, i etcetera. Ful e Salmo 91 inanan. Dus e Salmo 91 ei, su promesa di protekshon no ta lòs di komunion ku Dios. E no ta lòs. Amen? Dus e ta hopi, hopi importante. Dus, dolor, promé kos, mester hiba nos na un lugar kaminda nos ta wòrdu rafiná. I den e rafinashon ei, segun Salmo 66, dies te ku diesdos, eventualmente Dios ta hiba nos na e lugar di abundansia. Dus di dolor pa abundansia. Di e lugar di dolor. Si si aña binti 21 pa bo tabata lugar di dolor, sabi ku Dios 22 ta bai hiba bo na e lugar di abundansia. Den e nòmber di Hesus. Kuantu ta duna Dios alabansa awe? Rumannan, mi ta duna boso e palabra di Dios. Mi no ta dunando boso wega akinanan. Ya. A p'esei mes tambe nos no ta dje popular ei, pasobra nos ta prediká palabra manera e ta. Ya, nos ta prediká manera e ta. E ta skibí asina. Di dies bin 12. Ya, hopi hende ta kue pida abou ei so. Nos llevaste a un lugar de mucha abundancia. Pero e tin un konteksto. Kiko e konteksto ta? E ta kuminsá na dies. Nos pusiste a prueba, oh Dios. Nos purificaste como se purifica la plata. I asina e ta sigui hiba nos, hiba nos, hiba nos, pasando den e prueba. Hasta fuego tin, rumannan. Por ta bo 2021 tabatin inundacion cu fuego y cosnan asina, pero con esaki, awor ta bini abundancia. I e ta bay hiba nos den lugar di abundancia. Asina e ta. Awor e di dos cos cu nos tin cu tene cuenta cu ne ta esaki. E di dos cos ta cu dolor ta siña nos di e pordon di Dios. Ban wak kiko esaki kamen. I laga nos busca Marco 11 versiculo 25.